presensya iti Diyos kada tayo. Muna sa dito tiyan, lugar na ayan tayo. Kapag tayo nagpanuray, nagpaidalan tayo kina Apo Diyos. Binikbig tayo niya Apo Diyos, kasi nagkakuha na tigyan tayo. I-presensya ti Diyos, kat nilang prapunos, katanayon, isa din naman na ayan tayo. So kasta ti kinaimbag ni Apo Diyos, kaya nangarik na ang nakanayon ni presensya. Kaya na ni Apo Diyos, nagtitipon tayo. Tapos magmaymay sa tayo mga presya kanya na. Mga adal, ang mga study, pero hindi sa una, ngayon so tinakaidulinan, hindi amin gaggamang, hindi kinasirit. Hindi kinasirit, kasi sulay ko hindi mangsilaw. Ibigyan tayo. Mangtod ka na tayo, hindi panakamu. Mangtod ka na tayo, hindi diskarte. Noon niya ay karamihan tayo, ibigyan. Kaya tayo kami kinasirit, nagapula ang Ginoo Diyos. Kaya maadap tayo, manipod hindi sa Udi Diyos. Nga iso, iti ayan, iti presensya, iti Diyos. Nga iso, iti daran ni Diyan, nga kayat iti Diyos. Nga nakamon tayo, kayat iti Diyos. Nga gunukudan tayo iti Diyan. Tapno amin nga banag, kaya mabalinan tayo, iti kaagda, iti presensya, iti Diyos. Kaya tayo. Ngamin iti tao, kung saan na kaya nga ramidan iti kayat na nga ramidan iti Diyan, no awan iti presensya, iti Diyos, kanya na. So nga, kapsat king ganyan, ti-addam ka, saan mo nga sayangan na iti nga oras. Imutagtakam na iti nga sa Udi Diyos. Lipatan, dahil di makadadala iti panunod mo, taplawan di makasingal iti panunod mo, no dinggang nga nananayin iti sa Udi Diyos, nga iso iti na ibukbuking ka, may patawag ka, iti nasinad nga relasyon mo kinapo, nga iso iti presensya iti Diyos, at talinaragkin ka, nga iso iti mangtagkin ka, iti panakabalin, tapno mo balin na mga aramidan, nag-iimbag na banag, nag-iibanag na kayat ni Apo Diyos, itibiyag mo. Amen? So, pag ginagalang dito at bakit may papanong ano, ang maadaan, hindi na sinad, ang relasyon ni Diyos. Kahit mamati at amin nga issue itibiyag, kahit masulbar, babakan, hindi na sinad, ang relasyon na ni Diyos. So, kaya kung mapanong ito, may papanong itinita. At amin nga problema, iti amin nga nagagsen, kaya iti amin nga pakarikutan ni Dibiyag kat masulbar, babakan iti nasinad ang relasyon tayo kini Apo Diyos. Kas kuna na igilibro iti Mark chapter 10 verse 27. And Jesus looking upon them said, with men it is impossible, but not with God. For with God all things are possible. So nung itaw kat saan nga mabalin, ngayon amin nga banag kat mabalin iti Diyos. No di tao kat saan nga mapasama, nga iti Diyos kat mapasama. So no di tao kat imposible, nga saan nga imposible iti Diyos, kapag amin nga banag kat posible iti Diyos. So iti tao kat awan iti mabalin na maramidan, no awan iti Diyos kinkuana. Nga amin nga banag kat mabalin mo maramidan, iti kaagda iti Diyos kinka. So di sa lunsod, sino ti agdaam? Kat muna na ati kaagdam iti Diyos, amin nga banag kat mabalin. Mabalin mo maramidan, dahil amin nga banag, iti kaadam iti Diyos. So dahil ka at ipaspasimulaan na rito, mangtod iti pagilasinan at irelasyon mo iti Diyos. Isulit iti mamlukat, iti ruangan iti bendisyon. Tapno na iti banag, asaan nga mabalin, kat agbanag nga mabalin. Gapo iti presensya iti Diyos kandan. Amin nga banag, dahil iti saan nga mabalin, kat agbanag nga mabalin. So kasano rin tayo mapasama? Mapasama, iti kaadda, iti Diyos. So dahil tayo pas pasimulaan na rito, ang mapasama, iti kaadda, iti relasyon tayo, iti Diyos. Nung itao kung saan mabalin, saan nga mapasama, gamit iti Diyos, kahit mapasama. Nung itao kung saan mabalin, gamit iti Diyos, kahit mabalin. So amin nga banag, kahit mabalin, iti Diyos. Amin na banag kat mabalin mo aramidan, babakan iti kaadda, iti presensya, iti Diyos kinka. So dahil tayo iti bendisyon na malakang tayo, iti kaadda, iti presensya, iti Diyos. Mabalinan tayo, amin na aramidan, nga pagayatan ni Apo Diyos iti biyag tayo, iti kaadda, iti presensya, iti Diyos. Kaya mo yung adbiyag tayo, no adda, iti presensya, iti Diyos ka tayo. Kaya kung awan iti presensya, iti Diyos ka tayo, matay tayo. Matay, diyan mo na nga karakuwa tayo. Iti lang mo agas nagbibiyag, iti karakuwa tayo. Kat babatay iti kaadda, iti presensya, iti Diyos ka tayo. Kung nagpaiso, makita may may isang tao nga si bibiyag. Makita nga magmagna, ngayon po na tibigya, magmagna nga bangkay. Gapo, tawan iti presensya, iti Diyos kanya na.
Nuti may sa tao, awan kanya na iti sao iti Diyos. Automatic, awan kanya na iti presensya iti Diyos. Kaya wala niya ako Isus, magmag na nga bangkay. Kapot at ipanunod na saan mo nakalayon kinaabo Diyos, iti karawan na kaya patay. Kaya awan iti mabalinan ng aramidan, kaling iti pagayatan ni Apo Diyos. Tigay pa po na nga pagayatan iti lasan. Isulang karamidan nga, kapot at ibigyan, iti mo po na lang yung lasan. So, tika-adda iti presensya, iti Diyos ka na tayo, mapasama, dagiti banag nga saan mo mapasama. Dagiti saan nga kaya aramidan iti tao, mabalin mo aramidan, kapot ika-adda iti presensya, iti Diyos ka. So, maadaan ka di pa nakabalin. Maadaan ka iti kinatured, kinaanos. Adaan ka iti mapunang kinabigsa nga mga ramid. Kanang iti amin nga makaayayo kini Apo Diyos. Iti kaadda iti presensya iti Diyos kada tayo. Kaya may sapay ko na libro iti Mark chapter 9 verse 27. Jesus said unto him, if thou canst believe, all things are possible to him that believe. So lumamati ka, amin abanag kat mabalin kadagiti mamati. Lumamati ka, amin abanag kat mabalin kadagiti mamati. So dahil may sa atupad nga inayon, ano ititawag at saan mabalin ng Diyos kat mabalin? Nung itawag at saan mapasama ng Diyos kat mapasama, kin amin abanag kat mabalin kadagiti mamati. All things are possible to him that believe. So dapat inayon mo. Ijay, imbaga iti Diyos, nga awan iti Diyos kinka, awan iti mabalin mo aramidan. Kat kastamat, nga ano adaan kay di pamati kini Apo Diyos, amin nga ba na mabalin mo nga aramidan. Kaputan adaan ka di pamati, adaan kay kini relasyon kini Apo Diyos. So yung relasyon mo kini Apo Diyos makatao di pamati. So dapat mabalin nga inayon tayo, nga no iti tao at saan nga mapasama, no iti Diyos kat mapasama, kin amin nga banag kat mapasama, iti adagiti mamati, kadagiti mamati, iti Apo Diyos. Amen? Praise God. So da tayo, nagdengdengag iti sa iti Diyos, maadaan tayo iti mapuna nga pamati. Kat amin nga banag, nagiti nag-iimbag na kayat mo mapasama, ibiyag mo, kayat mo mapasama, iti pamilyang, amin nga kita, kat mapasama, iti kaadda, iti pamating, kini Apo Diyos. So tatay bagat king may papanlubasan no amadaan iti nasinad a relasyon iti Diyos. Ket nagrigat para king ka, iti maadaan iti nasinad a relasyon iti Diyos no awanan ka iti pamati. So iti pamati ket isu iti bunga iti relasyon tayo iti Diyos. Iti relasyon ko iti Diyos ket patauden na iti pamati. So saan ka pari-parigat ang mamati, gapot iti relasyon ko iti Diyos. Ket iti pamati ket may panangarap. Dito'y nga mapataon, hindi mapuna nga pamati. Kaya kuna na, amin abana, kaya mabalin, kadagiti mamati. Imula yun ito, dito pa muna yun. Amin abana, kaya mabalin, kadagiti mamati. So iti relasyon ko, iti Diyos. Kaya pataudin na, iti pamati. Kuna yun ito, iti relasyon ko, iti Diyos, kaya pataudin na, iti pamati. So ultimato nga rin ito, kat isu iti relasyon mo, iti Diyos. Kat itamat din ang mapatao, iti pamati, kita. Iti ultimato nga turbat, kat isu iti relasyon mo, iti Diyos. Kat itamat din ang mapatao, iti nasinag, ginasinag, nasinag. Napigat ka pa nagserbi, kini Apo Diyos. Nasinag nga relasyon, kini Apo Diyos. Kita mo yung wadaka iti relasyon ni Diyos, wadaka iti nasinad nga relasyon ni Diyos. Mapatawag kin ka tinanalay nga pamati. Kaya dito'y nga manakaw mo, dagiti bendisyon, iti kinaagda, iti relasyon mo kina Diyos. Saan mo magugunin ni kayat mo iti biyag? No, awan iti relasyon mo kina Diyos. Diyan karigada nga ikabi nga Apo Diyos, itapusom saan nga iso ti may pangalaro, iti biyag mo no saan mo, nga ipabiyag, itibiyag mo kini Apo Diyos. No, saan mo nga ididicate, itibiyag mo kini Apo Diyos. Kapag iti panang ididicate mo, itibiyag mo, iso iti panang irelasyon mo kini Apo Diyos. Kaya iti kaagda, iti Diyos kin ka, mapatawad iti pamati. Kaya malakam mo rin iti bendisyon, iti kaagda, iti presensya, iti Diyos kin ka. So, being in the presence of God provides you with a blessing, with joy, and with peace.
Kaya nubusbusan iti oras mo. Iti presensya iti Diyos. Nubusbusan iti oras mo kinkuana. Nagiti bunga iti Espiritu. Kaya iso iti may parangaram ka. And when you go to the presence of God, in the midst of rough times, He will go to work for you. Kaya kada nagiti bendisyon, ang malatam tayo, iti kada ti presensya ti Diyos ka. Kaya pamadya pati amin nga issue iti biyag. Kaya masulpa, babaan iti nasinag na relasyon tayo, kiniabusos. Pamadya pati amin, ang problema iti amin na nadagsan, amin na makariktan iti biyag, kaya masulpa, iti kada iti relasyon tayo, kiniabusos. So if you don't have the fruit of the Spirit, at nubusbusang iti oras mo kitwana, nagiti bunga iti Espiritu, at isu iti may parangaram mo. Kaya, if you need healing, at nubusbusang iti oras mo kitwana, panakaagas, at may parangaram kinka. If you need deliverance or transformation, waya-waya, at may baitin ka, panakabalbaliw, at may parangaram kinka. So, ano yung pagkapuan iti panakaagas? Ano yung pagkapuan iti bendisyon? Ano yung pagkapuan iti rangko? Ano yung pagkapuan iti tauna? Ano yung pagkapuan iti waya-waya? Kaya amo tayo iti pagkapuan amin na kita. Kaya babakan iti nasinad a relasyon tayo iti Diyos. Amen? Amen. So, at natin isang sangayan ang mararamid iti biyag tayo, iti kaagda, iti relasyon tayo iti Diyos. At natin isang sangayan na mapaspasamak iti biyag tayo, iti kaagda, iti presensya iti Diyos. Kaya na tayo. Kasi kung na iti libro, iti Psalms chapter 16, verse 11, kung na dito rin. Thou will show me the path of life. In thy presence, there is fullness of joy. And in thy right hand, there are pleasures forevermore. So, sino iti Apo? Iti presensya ti Apo, ket adda iti nananay arak mo. Iti nagimbag na ima iti Apo, ket adda iti ragsakulan na namin. So, iti adda iti presensya ti Diyos, ket adda iti nananay arak mo. Ket adda iti bendisyon nga malapam tayo, iti adda iti presensya iti Diyos kada tayo. Iti adda ni Apo Diyos, iti adda iti relasyon iti Diyos kada tayo. Diyan, parang busbus tayo, iti oras tayo, kina Apo Diyos. So, umuna nga bendisyon, malapam tayo, iti adda iti presensya iti Diyos kada tayo. Ket nasarakan ni libro iti Romans chapter 10 verse 17. So then faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. At ipamati ket umay babaan iti panagdengdengag iti sa iti Dios. So anya una na, di relasyon mo iti sa iti Dios, anya ti mapatao. Nya ti umay. Una na, di relasyon mo iti sa iti Dios, mapatao iti pamati. Di relasyon mo iti sa iti Dios ket patauden na iti panagdalag. So no ti panagreknam ket kaslang awan pamati. No di pa nagreknam to kas lang awan talaga. So kimata, no kasano iti relasyon mo iti sa iti Diyos. So kung tinto ka kani, ikaado iti oras abus-busbusa iti sa iti. Dahil dati mang sumbat, no apay ka kas lang awan iti pamati. No apay ka kas lang awan iti kalat mo. So kasano iti relasyon mo iti sa iti. Number one, you get faith and confidence spending time in the presence of God. Di parang bus mo iti oras mo, iti sa iti Diyos. So dito aramidan nyo, bus-busan tayo dito, iti oras tayo, iti presensya iti Diyos. Bus-busan tayo, iti oras tayo, iti sa iti Diyos. Dahil ito iti kasayaatan, na pang bus-busan iti oras mo. Tapno mabalinam, iti agbaligi ka, iti amin nga ramidan. Kaput iso na ito, iti mangtagkin ka, iti panakabalin nga mga ramid. Kadagiti amin nga nag-iimbag na kaya mo aramidan ng ibig mo. Saan mo nga dapat na isukat? Iti panang bus-bus mo, iti oras mo, iti presensya, iti Diyos. Talito'y nga mapatawag kinga ti pamati. Talwaan ka nag-iibanag na kaya mo magurudan, iti biyag mo. Saan mo? Umay kika ti panagbarba. So na, umay kika ti sakit, kaya mo ti maagasan, saan nagsarot nga maagasan, kaya ito na sa unang agbarba ti pamati. So sulod-sulod iti bagay mo kasalo ti relasyon mo iti Diyos, makasalo adu nga oras iti busbus-buso iti sa uni Apo Diyos. Kaput isu dahil iti magsumbat, no apay nga kaslang awan iti pamati. No apay nga no dudumag at kaslang awan talag mo. Kapunang ni kastuyak salang tamat ka na. Maruwag salang tamat ka nga kanayan. Bumakdadak salang tamat ka kastuyak. Ngamin, nakadepende no kasano iti busbus-buso iti oras mo iti presensya iti Diyos. Ngayon muna iti Diyos. Isabot na kami na kasabot. Adalitan. Paumayan.
Busbusan lang iti oras mo kini Apo Diyos. Umayon. Kaya ikat na, saan lahat nakasilanga dyan kayat mo? Ludikat dyan kayat iti Diyos. Dyan pa iti na inimbang na kayat ni Apo Diyos nga para kita. So saan na naladaw? Awan iti naladaw, nuwagda iti presensya ni Apo Diyos. Amen? Amen. Ni Apo Diyos ti mangidalan ito. Karan-ganayon. So kanara i John chapter 1 verse 1. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Isa utot na. Isu iti Diyos. And the Word was God. Dati sa iti Diyos na dengdenggang, isu iti Diyos. No adagin dati, no palubusan iti sa iti Diyos, no umunag din ako sa pagpalubusan iti Diyos, no umunag di puso. No palubusan iti sa iti Diyos, agtalinaad iti biyag mo, agtalinaad mo ni ako Diyos kita. So ang kang mas dapat, kanino man iba ka na, iti Diyos na dagin ka. Saan ko ako na gagaputa, awang kalitingan ng kigimong, uno hanggang kanayon ng Vice President ito, ikat ko ng awan iti Diyos kita, kaligay kaging kudaw. Dahil sa iti Diyos na, tinapunan mo dito po sa madan, iti Diyos kita, umuri adin mo ti papanang. Basta i-commit mo, tibigyan mo akan kanayon, kikwa na, at panuray ka nga kanayon, anyaman iti ramidan, italon mo kini Apo Diyos. Ni Apo Diyos, imakam mo, ibigyan. So, ang tiyo nga mabalin nga, Judge, ibatan yung makam. Ni Apo Diyos, amuna, ikaadta iti presensya na, ada tayo mabalin iti pananang, kulon tayo iti sa una. Kapot at isa iti Diyos, na nagtalinawan iti puso. Ureno, hangka po mga nakikimo, ulit-ulit ang makanunod, ang sa iti Diyos ka dinunod mo. Ngayon iti Diyos ang nakanawan, sa nakabaybayan, iti Diyos ang dalat-kalaman kanya, isabat na iti amin na kasapulan. Philippians chapter 4 verse 19, my God shall supply all my needs according to His riches and glory. Kaya po ba't adang kanayon iti amin mo, adang kanayon iti sidon mo, ikaadang iti presensya ti Apo na ti salakni, adang titang na, adang tinanan. Adang kanayon iti sunat ti naging pag-iiman na, iti daldalan na, iti susulo na, iti amin nga ramidan. Na ito ti wagas na adang iti presensya ti Diyos, ikaw, uray ito trabaho ka, uray niya tararamidan, uray niya napanan, uray dagat ti biyahe. Adang iti presensya ti Diyos, ikaw, pabalan iti ka, ulit-ulit mo, parang medbilitit mo, nga magsyan panunod, kanagiti sa uti Diyos. Kahit mapatawag din ka, iti nananay nga pamati. Kahit mabalin mo, aramatan, iti mapuna nga pamati. Kahit itamagdan mo, nga mamulog mo, iti nananay nga pamati. So, kung muna nga mapatawag din ka, kung muna nga magulog mo iti pamati, babagaan, iti kanang bus-bus mo, iti oras mo, iti sa ni Apo Diyos, iti presensya ni Apo Diyos. Amen? Amen. Praise God. May ganito na bindisyon na malakpang mo, iti kagda, iti presensya ni Diyos. Masarakan iti dito, iti Proverbs chapter 2, verse 1 and 2, na iso iti nasiri. So, spending time in the presence of God gives you wisdom. So, iti kinasirin, kat iso na ito iti bindisyon, mamalakpang tayo, iti kaagda, iti presensya, iti Diyos ka rin. Kaduan ka rin iti katao, at sanda nga mo iti na diferensya, iti kinasirin, iti kinalain. Iti kinasirin, kat saan ka kinalain. Iti kinasirin, kat iso ti silaw, amang rawag, iti kinalain, tapna mo nga ramat, ang daitang kinalain. Iti kinasirin, kat kabagalan, amang ramat, iti kinalain. So, iti kinasirin, kat among, nuan niya, iti kami nagwintun sa mga muna niya, kami. Iti kinasirin, kat iso iti, anang abalin ni Diyos, na may itutin ka, tapna mo, nuan niya, iti aramidon. Ngamin, uwari ka sa iti kinalain mo, no awanan ka, iti kinasirin, awanan ka, iti diskarte. So, apay nga may sa matao, at awanan iti diskarte, kaput awan iti kinasirin. At may suwan na laing, nga awanan iti kinasirin, kahit nga sa unawan iti kinasirin, para saan na nagpanuray ganyan, Apo Diyos, nalaing iso na nagada. Nga, awan iti kinasirin kanya, nagapunta saan na nagpanuray ganyan, Apo Diyos. So, iti kinasirin kat among nuan niya, iti aramidon, intong saan mo nga amuno niya, iti aramidon. Kahit ko nga sa uwan, intong saan mo nga amuno niya, iti aramidon. Dumay nagitipada sa tibya, ganda ka tinatangaan iti rigat, hamong amuno niya tidalan. Iti kinasirin ka, gapo iti Diyos. Ikan na ka iti diskarte. Tapno, makita mo iti dalan, lumabalin mo ang pag-isya. So iti Diyos, iti kinasirin, itandagin ka, mangarami iti dalan ang mabalin mo ang pag-isya. Ito na dapat ikatangaan iti pada sa tibya. Kaya awanan ti makita nga pamuspusan. Hamon nga muna niya daramidaw. Kaya nagpanuray ka tinako, Diyos, iti kinasirin may bukbukin ka. Kaya iti Diyos mangaramit iti pamuspusan, tunay na awan ti makita nga pamuspusan. So iti kinasirin kat among nga niya daramidaw, ito saan mo nga muna niya daramidaw. Iti kinasirin kat saan nga kinalaing. Siputan nyo dito. Mabalin ko nang iti may sa tao kat naglaing. Nga mawan mo iti kinasirin kanya. Gamin iti kinasirin. Iti kinasirin kat agkapulang kini Apo Diyos.
Ikinasirin ko saan nga kinalain. Kastamat asaan nga titulo, ang magulod mo college. Ado na kita mo, ang college degree, yung sanda nga mo, aramatan di kinalain na naadal na di college. Adaman di tao nga saan nga nag-graduate di college, kung madaan di kinasirin, bisog ka po ng adaan di diskarte, kaya ang muna nga mangbangay di may sa kumpanya, nga iso di pagkakakupan na kita nga naglalain. So dahil nga tao nga, daan di kinalain, ngam naawan di kinasirin kinkwa na, kaya saan nga mo, aramatan di kinalain na. So ato na giti, adaan di trabaho, kaya kasunod-sunod, noon niya di diploma da, kaya kung nadaawan. Basta mo lang natin maraminan. Apay, gapo kati kinasirin, iti Diyos. Kaya iso iti, sino iti Diyos, kaya tinawagan lang, iti kinalain, adda kadapada. So tatan ang mudan, noon niya itaraminan da, nga idito, nga idingat sa anda nga mo, iti araminan da. So iti kinasirin ko, among noon niya itaraminan, inton saan mo nga mo, noon niya itaraminan. So ibagat ka na kayo, kasano? Nga magunod mo, na itang kinasirin. You get that in the presence of God. Diya presensya ni Diyos. Uuray titulong amin na titulo. No awan kin ka ti presensya ni Diyos. Saan ka nga pulos nagbalili. Kaya po natin Diyos, pilyang itisirip nga adda nga iti kinalain. Pilyang ti kinasirit nga adda nga iti kinamakna. Uuray magunod mo, titiro ano kung awan kin ka ti kinasirip hangka nga may salakan. Kaput at ikinasirin ang kapulaan iti sa ubi ni Apo Diyos. Kaya't magumpun mo rin mabaan iti presensya ni Apo Diyos. So ito, ato nagitibanag na saan mo mamawatan. Ato nagitibanag na saan mo may magbang itipiyag kung saan mo mamawatan mapay. Go to the presence of God. Ito na nagitibang tagtagibasit ka mga light ka. Go to the presence of God. And what will happen? The light of God will shine. He'll give you wisdom and understanding about things you didn't even ever understand. But now, as long as you let your life allowed to be governed by the circumstances, governed by the emotion, it will keep you out of the presence of God. Kasapulang, na itagitibiyang mo nga na 100%. Itag mo, itibiyang mo kinawa ko Diyos. Kat bigbigang nga naging kinalain nga nag-adating ka. Kat nagtawag kinawa ko Diyos. Kat kasadaw itisirin nga gapo iti Diyos kaisot imang nawag, mga silo. Dahil nga sirin, dahil nga laing nga daging ka. Tapno among nga aramatan, dahil ta nga kinalain. Amen? Amen. Praise ka. Mapatawag kin ka iti discarte. Kat agapo kinawa ko Diyos amin kinasirin. Kat kasapunan di pa nagpanuray. Tapno di presensya ni Diyos. At talinagan. Kenta. Wow, nagmayat tayo dito kapsan. Mapatawag di kinasirip, iti kinaabta, iti presensya, iti Diyos, kinka. Nga iso di mangisalatan, kinka. Iso di mangtag kinka, iti diskarte. Iso di mangtag kinka, iti remedyo. Ganawan iti makita ng remedyo. Iti kinasirip, iti Diyos, mga ramit iti kuspusan, takno may remedyo. May kinka iti problema, iti kinasirip, ipahay iti Diyos, kinka. Takno masulbar, dahil ka problema. Isagot ni Apo Diyos, iti kinasirip, kinka. Takno among nga niya iti pagturungan. Among na niya, di pa mo pag-advise mapangha, iti presensya, iti Diyos. Saan ka nga mapang iti tao nga managsabra? Buti ka't mapangha, iti presensya ni Apo Diyos. Wala saan nagibang, nagiti nanggagam na sa ni Apo Diyos. Kaya ulit-ulitan na panunod. Kaya iti Diyos, sabot na iti amin na sa. Tika-adda iti presensya iti Diyos na niya. Mabalinang na amin na raminan, nagiti amin na pag-airan ni Apo Diyos na niya. Proverbs chapter 2 verse 1 and 2 na nalibig. My son, if thou will receive my words and hide my commandments with thee, so that thou incline thine ear unto wisdom and apply thy heart to understanding. So wala na, anak ko. No awatang dagiti sa ukin sa linot ko tang dagiti bilin ko. Kaya ialingag mo, talapayag mo, di kinasirin. Kaya ikaw gumamang awatan. So basta sinugarag na dito yung mapangga yung presensya ni Diyos. Ialingag mo, talapayag mo, nuanya iti kuna iti Diyos may papantin ka. So nagdakat ka sa sana, saan mo ang mawatan o apay, saan ka ang tutugaw latan, iti na itangayan iti signa. Nudigan mapangga, iti presensya iti Diyos. So, di panangyalingag mo, iti lapayag mo, iti presensya iti Diyos. Bagam ka na kayo, di panangyalingag mo, talapayag mo, iti sa iti Diyos, di presensya iti Diyos. Dahil takot pa ng busbus, iti oras, iti kinasirit, kaya pa nakaawat.
Kapitamatan, maadaan ka, iti kinasirip, ken panakaawat. Maadaan ka, iti pamati, ken agbalin ka na hintag, agbalin ka na santuan, agbalin ka na taknan, kinanakman nga tao, agbalin ka na naglagsak, nagpigsa, nagilbilid, nasasamunat, narangranay, agbalin ka nga baro kalswa, kinananay makayapayo, iti matang iti Diyos. So tatan, nagiti tataw at mas daw da, no apay, nagbalin ka nga masirip. Kapunam, I just went in the presence of God. And I got what I needed. I went in the presence of God. And I got what I needed. Ije lang, presensya ti Apo. Ije lang kinagda ni Apo, Diyos ka na tayo. Iti wagas ni Apo, kasanunga may sagot, iti amin nakasapulan tayo. Iti ka. Wala pa siya ibagat ni Apo, isabot na ti amin nakasapulan tayo. Ngam nawan ka di presensya ni Diyos. Han mo nga magunpod, iti amin nakasapulan mo. So kasapulang nga kalinawan, iti presensya ni Apo Diyos. Kasapulang, dagiti mga kasama. Kasapulang iti ang dengag, iti sa iti Diyos. Saan ka nga punahan mo po na nga, nalaing kalatan. Kasapulang, dagiti mangidaulo. In bagay iti ako, kasapulang, dagiti mangidaulo. Tapno ti pamati mo, kat nananay, na mapatid ka. Kat mabalinang iti ang kalingal, nga natin ka. Anyaman, iti mapasama, iti diyan mo. Kaputa ti kinasirig, may bukbuking ka. Nga iso na ito iti silaw, amang lawag, iti kinalaing nagdaking ka. Tapno among maramagan, iti kinalaing, nga naadan mo. Dahil ito kinasirig, nga nagapu, kini Apo Diyos. Amen? So dahil tayo, iti may kadwa, nga bindisyon ang malakam tayo, iti kaadda, iti presensya, iti Diyos ka na tayo. Kinasirig. May katlong bindisyon ang malakam tayo, iti kaadda, iti presensya, iti Diyos ka na tayo. Kaya pasarakan, iti libro, Philippians chapter 4, verse 7, nga iso iti talnan. Ako na narito, in the peace of God, which passeth all understanding, shall keep your hearts and minds to Christ Jesus. At ital na ti Diyos nga tapan na iti amin nga panakaawat ken panakamu, ket aywanan na iti puso ken panunot mo, babaen ken Kristo Jesus. So di relasyon ko ken Kristo, ket mapadasap iti tal na iti Diyos, nga iso ti mga aywan iti panunot mo. Di relasyon ko ken Kristo, kuna na kami dito shall keep your hearts and minds to Christ Jesus, babaen kini Kristo. So di relasyon ko kini Kristo, mapadasap iti tal na ti Diyos, nga tapan na ti amin na panakawan ken panakamu, tapno ay aywanan na iti puso, ken daytoy panunot. So anyaman, tiknot kakapsat, imulang na ito, itapanunot mo, nga anyaman iti mapaspasama iti biyag, agbyag tayo, iti panagbyag, na adaan relasyon ken Kristo, tapno magunpod tayo, iti tal na iti Diyos. Saan mo nga magunpod, iti tal na iti Diyos, no awanan ka iti relasyon kini Kristo. Agyaman ka kini Kristo, inaramidan na iti ka, idara na nga nagayos iti Diyos. Mamati ka, iti ka, kaputa isuleta, iti nangungas, iti pasol tayo. Suleta, iti wagas, na naagasan mo. Parang iti sa plit ni Kristo, naagasan mo. So amin, kakayat tayo, ang magkasama iti biyag yung naging bag. Pasok detan, dyan pason na naramidan ni Kristo. At magbiag ka na daan relasyon kini Kristo. Mapadasam iti tal na ti Diyos. Nga iso kag talinaan nga mga aywan iti puso, mga aywan iti panunod. Ket daytoy iti mangpatawod kin ka iti wow kin bisin. Kadagiti sa unya ako Diyos. Saan mo may kin ka iti wow kin bisin? Saan awan iti tarigagay mo iti sa ti Diyos? No awan kin ka iti relasyon kini Kristo. No awan kin ka iti ako. Amen? May pagpagkalibisyon na malakam tayo, ikanta, ipresensya, i-Diyos ka na tayo at masarakan, i-libro, iti Psalms chapter 16, verse 11, nga iso iti ragko, ragsak. Praise God. Kasano nga pabiro kami iti ragsak? Dahil ilubong pinadas ng ito iti ragsak, hinggang handa ka nga, handa nga ito, iti pulpuno ragsak. Urian niya nga lugar, iti papanang, uri pa nga milyon, iti busong nga kwarta, amang biro na kini, iti pulpuno ragsak, iti lubong. Ket sana nga may doon, hindi po nung maragsak kita. Dahil ito'y, hindi makaitan, hindi ragsak kita. Kitaan niyo kakapsat, no anya iti makaitan, hindi ragsak ka natin. Una nga, thou will show me the path of life. So what is the path of life? Yan din dala ni Lidyan. Yan din bagat ni Diyos ka dala ni Lidyan. In thy presence. So tidala ni Lidyan, iti presensya iti Diyos. So no kaya mo mapan iti dala ni Diyos iti taramidan, mapan ka iti presensya iti Diyos. Kasano adda ka iti presensya iti Diyos? Busbusan mo iti oras mo iti sapo iti Diyos. Dinggan yaringag mo talapayag mo iti kinasirib ken panakaam mo. Aggapo manikod iti sa iti Diyos.
Tayo kinakaidulinan iti amin nga gamang iti kinasirin. Kaya tagda, iti sa iti Diyos. Kaya iti dalan na kaya iti Diyos na papanang. Kaya iti presensya na. Kaya po tayo sulita iti dalan iti ka. Una ni Moses, agpili kayo, taktangal daw. Anya di kaya sinungad dalan na papanang. Nga mibagag ka na kayo, pilyan niyo iti biyag. Pilyan iti biyag. Tapno agbiyag ka, sika kiniti pamilya. Sulo sika nga ama iti pagdaanan, kat pilyan iti biyag. Saan lang na sika nga ama, iti agbiyag. Intimo na pamilya. So nga ti padre di pamilya, iti unang iti pagdaanan, kasapulan na isuna iti number 1 nga may gamar iti sa una ako Diyos. Tamayin, may lapunos, iti intimo nga pamilya. Kaya una ni Joshua, agpili kayo tagtangal daw, noan niya ti pagserbyan niyo. But as for me and my house, we will serve the Lord. So nagserbi ka ni Diyos. Iti presensya ni Diyos at dating ka. So agda ka iti dalan na agtuong iti biyag. Agda ka iti biyag. Nagumudmon iti biyag. Nagnanayan iti kaagdam iti presensya ni Apo Diyos. At dating ka iti biyag. Kaya kuna na, in thy presence, there is fullness of joy. So, adda ka lang garutin iti biyag, magbagna ka lang garutin iti biyag, adda pa iti gulguna, adda pa iti bindisyon, numalakam mo, iso iti rag-o. Nga iso na iti tinidumdum nga rag-o, saan mo ma-explain? So, mawala awan ti binakasyonan, mawala awan ti binasyanan, adda pa iti ako, adda ti rag-o, kas natin magbabakasyon na kanayon, kas natin magpaspasyon na kanayon, kapot iti presensya ni Diyos, adda ka na tayo, amen? Praise God. Tula na, iti ka adda iti presensya ni Diyos, adda iti nananay rag-o, at thy right hand, that are pleasure forevermore. Dinagimbag na imay niya, daldalan na. Kaya dita, naadda, itiragsak, ngalan na ngayon. Mabalin ko may kinatitirahin niya, ada diyo po sa natilidahin na isinay. Apay kayo na muna na, ragsak na kandahin na dapat tilidahin. So laikan ka, so ikuna na, ialingag mo, talapayag mo, iti kinasirid, kin panakawat. Puso ni oras mo, di presensya ni Diyos. Kaya mapatawad kin ka, di kinasirid, kin panakawat. Kaya madaan ka, tinasinan ang relasyon ni Diyos. Kaya maawatan, nga iti Diyos ibanag na nga naimbag amin nga banag. Nagiti madi kat ibanag na nga naimbag. So gapot among nga iti Diyos kat ibanag na nga naimbag nagiti madi nga napasamang ikatata. Among nga napintas ti pagbanagan iti masakbayan iti mo kat mabalinang iti agragsak. Di ka din, among nga napintas ti masakbayan iti mo kat mabalinang lantat iti agragsak. Amen? Amen. Hindi na pura ni tintiro nga nagpanugap iti ano nga gawin. Normal lang nga, nagsakit at nabit lang. Gapot amay palaging kanya. Nga iti Diyos, kibinan na. Tinag-ibag ang iman na, didanan na. Kagpuna na, naibag pa. Kagpuna na may kanya, numapukawan ka, doble, may kabindisyon. Hindi may nagkip na. Kaya nga sa akin, doon lagi ibadag na saan may pardon ikaw. Alas diyan, ako isagpat na kanya ako, itinangat nga kapay, nasaan. So isaya na tayo ni Apo Diyos natin. Numan pa may palubos na ito, gabi ni Diyos, ibadag na kanipag. So agdali na tayo lang, iti presensya ni Apo Diyos. Tapos mabalinan tayo, iti kanayon, nga karagsak. Amen? Amen. Praise God. So di kaadda, iti relasyon mo iti Diyos. Di rasinad na relasyon mo iti Diyos. Mapatawag ka, iti nananay karagsak. So di kaya iti Diyos, adalan iti biyag na pagturungan. Kahit nangagununan, kahit iti presensya na. So una naman, adda iti presensya iti Diyos. Dapat presensya ni Diyos. Hallelujah. Kahit kaputi kinadami iti presensya iti Diyos. Patawag kayo pamati. Madaging ka di pamati. Pamati nga nagkabuti Diyos. Han na pamati nga natakwan, nung di ka pamati, ana Diyos ang. Kaya, umayin ka naging ebidensya, di mo ko na nga pamati. Nga iso, iti panagtalit mo pinaka Diyos. Panagdimendar mo, iti kinaimpag mo. Kaya panangin na naman, iti kinapuno isa na. Kaya mabalin mo, nga kunin iso, apresyado iso, padayawan iso, kaya saan ka ang buwan-buwan, kadagiti ka rin ni Apo Diyos. Kaya mabalin namin di tayo panunan, kaya nagpaidalan tikman. Dahil dapat nagunbugbo na kita, kaputi kinaanda, iti presensya ng Diyos. Kaputi panangitin mo, itipyan mo, kaya wala. Kaya iti Diyos, ibagag ka na kayo, ang talinaad, iti puso tayo. Nga iso ti mangitan, ay karating. Kaya mangisuro, iti amin ngaramitin. Kaya tinag-ibag ka iman, iti mangidalan ka natin. Nag-adda, iti nagsak ka natin. Kaya iti bindisyon iti Diyos, may bukbuk ka natin. Kaya iso ti mangmangtid ka natin, iti kinapigsa. Mangtid ka natin, iti sarap niya. Ina na, talo na, kaya kagkanayon ka natin. Kaya agbalit tayo, kasi pinagpapasuhan ni Diyos ka natin.
kapag balinan tayo. Tatapunin nyo rin ako na yung manditingin. Amen. Glory to God. Palakpakan tayo mo na ako.